Shalom, Ambazonia. People of the United Nations Trust Territory of the British Southern Cameroons. Good citizens of Ambazonia. Today na Monday, number 3 day for the first month for the year 2020. My name na Capo Daniel. This one na my daily podcast for wuna. We go start this daily podcast for congratulate the people of Ambazonia, as the people for Ambazonia, dem don open their eye for finally realize how La République du Cameroun be don dey manipulate dem for fight and destroy each other. This dey come na with a fake audio wey dem don send am say the ADF forces dem don attack some group dem for inside Manyo. Wuna hear the fake audio. Problem now wey ADF from Kugwe, dem don come now for dey attack me today the 2nd. Na the very thing wey dem be go do am for Mbui division with General Charger. So na dem run come with me wey we dey prepare for on 6 to 11. Instead for fight La Public, dem wey dem dey fight with La Public, na dem that dey run come now dey attack me. Most reasonable Ambazonia dem, dem don wake up condemn this fake audio. Na so La République dem be dey use am for destroy Ambazonia public opinion. E be just take dem only for make one fake audio, send am, all man go start follow am like fool. We be don see the same type of people dem wey dem be send audio the time wey the commander-in-chief of the Ambazonia Defense Force, Dr. Cho Ayaba, e be visit Dadi for launch the ADF. For that time, dem be make some fake audio for talk say Dadi e dey na for inside Nigeria, and plenty people dem be believe am. And na so dem be don always dey use am for fight against Ambazonia revolution. The Ambazonia people dem need for understand say no be any type of audio wey dem don hear am, dem go begin believe am. By now, all Ambazonia need for know the voices dem wey dem don dey champion this revolution wey dem dey speak for the people, and dem need for take due diligence say anytime wey dem hear something, make dem no just believe am one time. Make dem try for check the source for place wey e comot, for find am out whether na fake news or no be fake news, because na so La République du Cameroun e dey work. Dem dey use the lie lie audio dem for fool people, make dem believe say good na bad, bad na good. Na the ADF be be the first group dem wey dem be don open Ground Zero forces, wey be led by General Ivor. We don see General Efang, e don take am, dem dey do the same work. La République, dem be feel say dem go just dey send small lie lie audio dem, and our people go dey dey hear say ADF don attack the one. Dem go start believe say ADF dey work for La République, but wey actually na the ADF be the biggest force wey e dey for Ground Zero, e dey fight for the independence of the Ambazonia people. ADF na the first group wey e be comot time wey we be still dey talk about the dialogue. Dem be go attack La République sotey catch the SDO wey dey for Batibo and many other battle dem wey dem don fight against the enemy. Na dem be the true hero dem for Ground Zero wey dem dey lead the charge against La République du Cameroun. We don see how dem don waka support other group dem for give dem guns and for give dem groundnut and also for give financial assistance for group dem wey dem dey try for do their best for fight one enemy. We hope say by now, all man go don know how the thing e dey waka, for know how when lie news dey come, make dem don take am throway am, we begin focus for liberate our country. Still for Amba to Amba, Mr. Elvis Kumeta, that chairman for SCNC wey dey for North America, wey na yi be come time wey the Constituent Assembly for the APNC, dem be gather come indict Sako, say Sako be don thief money, e chop am, and Sako be dey take money for the struggle begin pay house, dey make yi party very expensive. That man, Elvis Kumeta, e be go join again with Sako, talk say Sako now e don take power for Sisiku be na president, even though e no be be legitimate and people be don deny say that one e no correct. Mr. Elvis Kumeta, e don go visit one strong Ambazonia papa wey e dey for America, Mr. Ebine, for talk for yi say e be sorry, e be ashia for all that bad thing dem wey dem don do am and dem wan try for make peace. Make wuna hear. Sunday, February 2nd, and I'm in my office here. This is Sisiku Dr. Christmas Ebini. I'm in my office talking with my brother, my comrade, Elvis Kometa. For the video wey e don be circulated online, wuna fit see how Elvis Kumeta e shidon for there, e begin make yi finger Like pikin wey e don thief meat for pot, dem don catch am. And then the Elvis Kumeta, e also talk say e want na peace now. E no be know say dem go start begin kill people dem the way wey dem be dey kill am. Make wuna continue for hear. So it is completely wrong, totally wrong for our people to be fighting against each other. We have one enemy, that is La République du Cameroun. So I am pleading to all our brothers and sisters. Yes, there is a lot of confusion, but from today, we are going to do everything that we can to make sure that we stay as focused as we were in 2017. Samuel Sako, e too noba come apologize, but we dey want for talk say any man wey e don do treason, like dem wey dem be comot say dem wan go negotiate for Switzerland for something less than independence, na a betrayer for the people dem wey dem dey fight, say dem dey fight for Ambazonian independence. We dey call on Elvis Kumeta, make e retire, make e cooperate with the investigation wey the APNC be don announce am, and then make e allow the SCNC, their interim leader wey e dey for France, time wey dem be catch Pa Foh Ngala Foh, the chairman for SCNC. For other side, La République du Cameroun, dem talk say dem no get money for host the 2020 military World Cup wey be suppose for take place for Yaoundé. This cup e be na very cheap thing for organize am. La République du Cameroun, dem dey run short of money as dem dey spend a lot of money for the war for fight against Ambazonia. For across La République du Cameroun, we dey get news say some big fire e don comot for around Bonaberi for Douala side dey, for place wey plenty Ambazonian refugee dem be don run, dem go hide for dey. Our heart and our prayer go for all of them for their living condition. May God e help them. The United Nations dey fail for their responsibility for assist the refugee dem wey dem dey run the atrocity for La République inside our territory. Still for Ambazonia, despite the fact say Ambazonia people dem, dem dey die every day because of the genocidal war against them from La République du Cameroun and the ban for the election, since the people dem be don give mandate wey dem be comot for outside for the 22nd of September and the 1st of October for 2017, for ask am say make we stop political participation for inside La République du Cameroun. Some Ambazonian dem wey dem be don already dey stay dem for Yaoundé, dem don begin come for Ambazonia, despite the fact say people dem don die. And La République du Cameroun dey kill people for their villages for make sure make dem come for dey, make people no dey for disturb dem. Dem don begin come back again for inside Ambazonia for come campaign for make a mockery of the death and the suffering of our people. We dey wan remind Ambazonia dem say all the forces dem for Ground Zero, dem don accept say any man wey participate or facilitate this election wey go take place for inside our territory, no matter how long e take, dem must pay the price for their action, for mock our people dem and for be insensitive to their plight. Dem don talk say any their house wey dem get am, dem go confiscate am, including any place wey dem come shidon for dey, for rest or for sleep when dem come for come do this illegal campaign for Ambazonia. Across the territory of Ambazonia, La République du Cameroun, dem don begin preempt Ambazonian forces for start attack dem early before the time for the election and the lockdown e wan reach. So we don already see say some area dem dey wey the forces dem don decide already for block down. The Ambazonian Defense Forces and the pro-independent forces dem don already dey for action. Dem don already catch one of those violators and those facilitators, former Senator David Wallang, dem catch yi for Bafut. Dem don also bring down the house for Madame Ashiri Kilo for inside Bui. And we dey call on all the Ambazonian civilians and the Ambazonian forces for take note for any person wey dey participate for this campaign for La République du Cameroun their election for Ambazonia, for follow up action, no matter how long e take. Such persons have to be brought in for interrogation and for ramification dem for their action. For Ikata, just like many other places, La République du Cameroun dey carry operation for kill our people dem so that dem fit bring in their own people dem for come stage the election. We dey see how people dem don die die. Over 18 people dem don die for Ikata yesterday. Wuna hear. La République, dem dey continue their operation of genocide across Ambazonia territory, burning houses. We don see the same thing wey happen for inside Ndop. We don see am for Bui. We don see am for area dem for Manyu. Our people dem need for understand say this one na time for danger time, as the lockdown e dey come make all man e comot go for village house, for inside farmhouse, for hide for dey, make no man no comot for outside. Wuna consider all La République du Cameroun as imminent danger. We need for organize ourselves block by block for protect ourselves and for raise early alarm for save life and property, as the war for our independence and recognition for our independence and statehood e continue. The election also be na for blindfold the international community, because dem go need for wait out this period. We need for continue for show our resilience and determination for achieve nothing but the independence of our country. Make we hold grass, make we chop fire until independence is achieved. Capo Daniel signing out. God bless you.